Arkanor bútore terrorist Mog bagi edde ar military ókkole Rohingya koumore ettorfiya kúni hamala gorer. Rohingya koume ottó ibát mazé buzí faijje Rohingya koumottún elóm hoóde yián hondilla zoruri de yián. Mog terrorist loire military loi miliyóre Rohingya koumore ettorfiya ar kúni hamala gorer din Rohingya koumor buzaiya alem ókkole buzí faijje de ar mastor sáb ókkole buzí faijje de Rohingya koumottún elóm hom de yián loi biliyóre dhoilla bodhoilla zulum ókkolot mazé cíkar ówa forer hoiyóre hoi hoi aiyér de yián añára zani farir. Étalla biliyóre Bangladecór sórozobinot mazé héndilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé Rohingya koumor fuain ókkolore fonná foradde héndilla onora video dekíban. Bangladecót mazé elóm loi zetará niki mehénot goredde asé ítara Mufti hoiyóre uggwá organization asé, zibáye niki education part loiyóre mehénot gorer. Ibáye Rohingya koumor fuain ókkolore ar Rohingya koumottún language honnúa zoruri de yián buzí fari baade Rohingya koumore Rohingya zubanor das kitab ókkol dedde, indilla yó onora videot mazé dekíban. Aiyó añára dola dolor sáte Baic Nozorottún uggwá video sai, entán loibo de uggwá video. Video híbar fore dase kessú hotá ókkol samarin goijjum onorar muntún. Aziya 18 tarík, 5 mac, 2024, Baiñhon cóoror 87 kelastaror mazé, kelastaror mosjidor mazé Háfez Muhámmad Nur sáfe foráiye de fuaindóre koumi fonnár buúdor torfóttu aziya emtahán lowa zar, emtahán lowa zar. Ei añárar zibá mastor Ismail sáf asé, íba dase emtahán loibolla fuaindóttu aiccé, fuaindóre sual hagos der. Toi añárar fuainó dase emtahán dibolla buliyóre mani beggún toiyar ói redi óiyore boiccé. Toi ó fuainol, tuáñra emtahán dibolla toiyar óiye de yiánor mazé kúci né ze? Tuáñra kúci né? Koumi fonnár buúdor torfóttu emtahán di fara ódde Rohingya fonnár yiánolla kúci né tuáñra? Ó, macállah, fuainol bicí kúci zahér gorér. Ar onora murubbi ókkole dase añárar video yiánoré dekí, toi onora dase añárar fuain beggúnolla buli dua goríba buli acá gorír. Ar zedún koume dase video yiánoré fo, toi onora beggúne dase añárar fuaindólla dua goríba. Ar dase onora yó dase ei Rohingya fonná iínoré añárar maar zuban iínoré foribálla buliyóre beggún dilor mazé arzu tamanna foida goríyore foribá buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi ibá óiye de dase, mani mastor Faruk buli hoó. Toi ibá dase mani fuaindóttu emtahán lodde ín dase saitó aiccé de zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arkanor bútore ehónor wottót mazé Mog bagi ziín niki terrorist AA asé, iíne Rohingya koumore Butidong ar Thonottún becá bicí manúic ókkolore héndilla cúndor cúndor Rohingya koumor basá basá maiyafuain ókkolore rep gorér hédde yiánoré dase añára Arkanor bútottún hóboror duara ar zani farir. Rohingya koumottún ottó ibát mazé ki gorón sa yiánoré diyan di ar nozor diyóre Rohingya koumor activist ókkol ar leader ókkol iín fottí ezzonottún nizor koumolla ar nizor zatilla ek ham. Mog bagiye húde Arkanor bútore manúic ókkolore zulum gorédde no. Añára dekí táki endilla Twitter ókkolot mazé Mog bagir ziín niki supporter ókkol asé ar Mog ókkol zetará niki asé, boro boro thóur ókkol zetará niki asé, ítara Rohingya koumor activist ókkolor izzot loi kélar, Rohingya ókkolor leaderor ar izzot loiyóre kéladde yiánoré yó dekí táki. Rohingya burá buri ar maa boináin ókkolor izzot loiyó kéladde yiánoré yó añára dekí táki. Dine edde raite héndilla maredde mara hín bordac gorí no fare. Ó báiyain ókkol, bóinain ókkol, e ottó ibát mazé yó añára unite óiyore, ettefak óiyore, nizor koumor right ore loibolla, nizor decóre zalem military tuliti loiyore héndilla Mog bagi foijjonti ehónor wottót mazé ziín niki 2017 mazé manúic ókkol mazé yíattún aró tin double ar sair double manúicoré maijjé buli hoiyóre hoódde yiánoré yó añára zani farir. Social mediar doriya añára buzí faridde Mog koum hoódde iíne Rohingya koumore héndilla házar házar bosór agolódi zulúm gorí aiyér hoódde jiníc yiánoré yó añára zani farir. Aró murubbi ókkolóttun añára fusár gorí de óite gile añáráre kiyólla engori zulúm gorédde e hoódde óite gile murubbi ókkole Rohingya koumor héndilla youth ókkol zetará niki asé ítararé hoóde onorá de asé muúntun aiyédde generation ókkolóre ar nosól ókkolóre onorá elómoré cíko. Añáráttun elóm nái de yiánolla buliyóre Mog bagi ókkol, endilla military ókkol, ziín niki Hindu ókkol asé, iínoré Rohingya koumoré ektorfiya kúni hamala gorát táki fare de. Ehónor wottót mazé Bangladecór sorzobinor mazé ziín niki Rohingya Musolman ókkol asé, Bangladecór sorzominor mazé ziín niki education part loiyóre, yaáni elóm loiyóre ham goréde héndilla manúic ókkol zitara niki asé, hítara boro boro ofisar ókkolé Rohingya koumottún hon language foila cúrut mazé zoruri de, ar foila cúrut mazé hon language honnoré priority de de jinis yiánoré boro boro mastor ókkol ítara buzí faronor baade héndilla muftit mazé asé Rohingya koumor fuaindóre Rohingya zubanor kitab ókkol dedde, yiánoré yó añára dekí tákir. Añára beca beci cúkuriya zanair ziín niki education part loiyóre mehénnot gorédde héndilla Bangladeci mastor ókkol asó ar teacher ókkol asó, onoráre beca beci cúkuriya zahér gorír. Nizor koumottún, nizor Rohingya koumottún hon zuban zoruri de, héndilla English ar Burmese, héndilla Arobi ziín niki zuban asé, iín honó zuban uggúa Rohingya koumor zuban no, zeén niki onorár zuban, onorá yó musolman, Bangladecót zitara niki asé, ítara yó musolman, ítara héndilla Arobi zuban ziín niki asé, híinoré de asé tará language no bana, English zubanoré tará language no bana, tará ziín niki sorasori hoi asé, ibáre tará language banaiye. Yiánoré buzí faronor ar zoriya Rohingya koumor fuain ókkolóre kitab ókkol dedde, ar fonná ókkol foradde, yiánoré dekíyore Rohingya koumor murubbi ókkolé onorállai bóliyore dua gorér. Añárar báiyain ókkol ar bóinain ókkol, decór bútottún ar decór baáttún ze honó zagattún maana thiañ foicá sára fonná foitto mone hoódde óite gele screenot mari diyé de nombor un loiyóre taalukot gorí onorá fonná foribállai hissá loit faribán. Ar ze honó zagat mazé Bangladecór sorzominot especially modorosa, mottob ókkol, iskul ókkol asé de óite gele foraibállai mastor edde kitabor zoruri óiye de óite gele Koumi Fonnar Boardor torfóttún mastor edde kitabor bebostá yó héndilla házar házar center ókkolor mazé gorí diyé de asé. Onoráttún lage de óite gele onorá añárar loi taalukot goille faiban. Aziyar bidiyore etukkún foijjonto no thani soiya ar funoiya fottí ekzonoré cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde bidiyo ókkolóre hókkolóre gela ottá bela buli Koumi Fonnar Boardor YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré follow gorí di rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.